الله فاطر السماوات والأرض جاعل الملائكة رسلا أولي أجنحة مثنى وثلاث ورباع يزيد في الخلق ما يشاء إن الله على كل شيء قدير. ما يفتح الله للناس من رحمة فلا ممسك لها وما يمسك فلا مرسل له من بعده وهو العزيز الحكيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. إخوتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. D pʋʋsda Savan Media jatba fãa gilli. D sẽn pẽg Wẽnnaam la d salla nabiyaamã sallallahu alaihi wasallam logr poore tɩ rũnnã le yaa émission paalle. Pʋʋsd Wẽnnaam baraka tɩ d sẽn sẽ émission fãa d kota Wẽnde tɩ wẽna kõd a yopoe. Wẽnnaam maan d la segl sõng tɩ d le paam taaba. Yaa émission sẽn yɩ tɩ dimanche fãa yibeoogo 7 heures wakato, inchallah. Dẽnde d na n sõsa ne taab rũnnã a numéro sẽn paasd naase tɩ d na n goma bõe goam rũnnã ket n yaa wala rab yopoe la d sẽn gom goam ninga yaa wubra yella. Dẽnd sã n tɩ wubri yaa a gũbga fãa tõe n wuba kamba tõnd mensa ne taab me yel wo yel tõnd me sẽ n vɩ tɩ wẽnd wẽnda tõe n demsame d me kõta d koɛɛga boto ka sẽn dat n yeele tɩ yaa wa minim n be ayo la dũni wẽ meng n ka tõe n kẽngd woto bala tɩ d ka lemsd taaba. Wẽnnaam pẽga nabiyaamã Mohamad sa sallam poorẽ dãmbã n yɩ zãma sẽn loog fãa gilli la Wẽnd n me sẽn naan zãma ning sẽn loogã fãa tõnd ka mi bʋa la Wẽnd n miba la Wẽnnaam yeelame tɩ yãmba kuntum khayra ummatin ukhrijat linnas. Pẽga tõnd yetɩ tõnd la zãma yaa n yɩɩd sõmblem tɩ b yiis tõndo nebã yĩnga yaa mission kɔa wala sã yeel yaa ukhrijat min annas. Yẽ yeelame tɩ b yiisa yãmba nebã pʋg kɔa yãmb me yaa neb wa nebã bala la wã yeelame tɩ ukhrijat linnas yaa bũmb yĩnga yaa mission lii wa yaa sẽn dat n tɩ yetɩ b yiisa yãmba n doglg yãmb tʋʋmde ta'muruna bilma'ruf wa tanhauna anil munkar. Yãmb na n sagenda taaba ne manegre la gɩdg taab ne sẽn kisi la nabiyaamã sahabsã yeel yã tɩ ned ninga sẽn ka sagenda ne manegr la a gɩdgd ne sẽn kisi wala na tɩ ned sẽn ka tara toor n yel kɔa yẽnda pa ka tõe n yel ned tɩ a yɛ woto kisame yẽ ka tõe n yetɩ woto b ra maane bon yẽ ka rat n paam problème. Tõnd yeta yẽ tɩ bõe ned sẽn ka tara toor n yelle sahabsã yeelame tɩ ned sã n wa yaa woto a bãmb pa sõta soab ne liimoong soabde bala fo sã n tõog n be tẽn-gõngã zugu fo na n yẽta yɛla tɩ yaa tɩ la tɩ fo ba fo ka rat n kẽes fo noorẽ la fo kẽese kadalika ned sã n ka tõe n sɩ pʋgd nebã nong nebã goama b pa sõt yẽ me tɩ liimoong n be ne a ye bala goamã la sẽn ka tõe n sɛla fo ka tõe tɩ nebã ka gome fo le ka tõe me da gomda nindaarẽ wala ned sãn dat tɩ b pẽgs yaa bɩs ling n ki kũ lingdem kɔa wakat kãnga fo kũumã raare goam buud toor-toor fãa na n goma b na n dogls la sẽn ka tʋm menga bala na n yɩ pẽgr woo pẽgre sã wa nasaar n noã nasaara wa tʋʋm noor pʋg la fo be b maanda discours fo yaoogẽ wã yetɩ au moment où on avait le plus besoin de lui qu'il est parti. B yaa n da ka tõem tɩ b ra ka tara a fɛɛr ne menge la wakat kãngã nebã fãa yãbda nimbãanega la b nong fo la b pẽgd fo pẽg kãng masã wã a nafda fo bɩ ninsaal ka tõe n vɩɩmde mis nenga tɩ derãasmã la rõadg la paool la bõe ka rʋs ye kɩtame tɩ fo sãn ka tõe n sɩ pʋg tɩ yel bãmb me sahabsã wilgame bãmb pa sõt fo ne liimoong soab koe ayo d kota Wẽnnaam tɩ Wẽna sõngdo Wẽna paasd sõngre Wẽna paasd gũudum dẽnd yaa sẽn kẽed wubra wɛɛngẽ wubra. A pipi yaa kamba la a wa tõnd ba rãmbã meng yaa sã mik tɩ wubra yaa tɩ la tɩ d yals bee n mi n gome d na n goma mo wubra yaa Wẽnnaam n wubd nebã n yetɩ alhamdulillahi rabbil alamina. Rabba yaa wubri wala sã yetɩ qul audhu bi rabbi nnas, maliki nnas, ilahi nnas. Dẽn rabba yaa wubri. Qur'ana Wẽnnaam sagla tõnd tɩ be Qur'ana pʋga zĩis wʋsgo le tõnd ka tõe n bãnge n tũ Wẽnd tɩ sãn ka tũ ne yẽ sẽn wilge yẽ la bãngdbã sẽn wilgd wakat fãa wã ega fa inna asdaka alhadithi kitabullah. Asdak yaa bõe? Ismu tafdil tɩ goamã sɩd sẽn wa n tɩ yɩɩda yaa Wẽnnaam gafã. Wẽnnaam gafa la sɩd tɛke. Wa khayra alhadi la wala kãndgã sẽn na n wilga yãmb gafa sẽn dat tɩ b maana soaba wa yẽ la boond tɩ kãndgã Wẽnnaam sẽn dat tɩ yãmb maan ning ninga wã. Ned ning sẽn na n wilga yãmb t'a a wilgrã pidame n zemse hadyu Muhammad yaa nabiyaamã sallallahu alaihi wasallam. Kɩtame tɩ d goamã yita Qur'ane yit hadithi vɩɩmã pʋgẽ me yɛl n be tɩ fo mengã nifã yãame yẽ fãa kẽebe bee fo sẽn wʋme yẽ fãa kẽeda beene kot Wẽnnaam ne segl sõng la baas neere gãnde pipid sẽn na n kẽng zĩig ning bala yaa wala kambã Wẽnnaam sẽn na n yols fo tɩ fo paam kamba kam sẽn be ne fo tɩ fo zãadb bala zem tɩ yaa fo kom dogds wo ka fo kom dogds wo fãa yaa fo kamba yaa buud sababo yaa rogem sababo yaa sababa to kam ninsb sẽn be fo responsabilité wã tẽngrã yaa tɩla ne fo tɩ fo wilgb sore n dɩk tẽeg tɩrga sor n wilgba. Nabiyaamã yeelame tɩ bõe tɩ Wẽnnaam sẽn wa n dɩk responsabilité ãd n biis responsabilité n tʋk neda fo tõe me yaa wala zãma taoor soab kɔ la zak soaba yẽ la zãma taoor soab pipi bala nebã fãa yita zags pʋse yaool n seg taab yẽnga. Dẽn Wẽnnaam sẽn wa n dɩk neb ninsba neb responsabilité n tʋk ned ninga surtout wa lislaambã yelle tɩ b sã n dɩka n doglg fo tɩ fo bas n gĩnigd ne yɛla taaba n bas lislaambã yella la fo manesd f meng yɛla n zãmba alkiyom daare yaa tɩ la tɩ fo yals Wẽnnaam taoore fo na n paama yelle kambã me kadalika yaa hadis rãmba wakata pa seka d lebgd n yaa tɩ gese ka n karema ne la rabiimdu n wilg ne Bukhari pʋgẽ wakata pa tar boto ye neda sẽn na n zãmba zak rãmba yẽ ka põsd alkiyom daare. Wẽnnaam meng yeela woto tɩ fo ne zaka rãmba fo maanda sẽn na maane n gɩdg bãmba ne bugmã kɔa sãn ka rẽ fo sãn tɩlg tɩ bãmb pa tɩlg bala fo ka na n looga yaa tɩ la tɩ fo yalse tɩ bãmb loog yembre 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 tɩ fo yaool n wa looga la sã wa mik tɩ ned n na n pa be tɩ yaa fo la sababa fo b n koeeg wubrẽ wã fo n koeeg wilgrẽ wã a sẽn loogdẽ wã fo me rabda be kɔa fo na maand gũudum. Dẽn ne wa pipi Wẽnnaam sẽn maan tɩ fo tar zãma n tar kamba tɩ b be ne fo d da yeela nindaar n zãag f meng ne kibɛ yɛl sẽn looge tɩ fo rɩkd n gomda yel-beed yãmb sẽn tʋme n yãadme yaa zɩɩlem wakat la yãmb tʋma wa yãmb sã n lebg n gomda rũnnã nabiyaam wilgame tɩ Wẽnnaam pa na n yaaf bãmb dãmba ye mam poorẽ dãmbã fãa na n paama yaafa la sẽn tʋmba n lebg nasaar dame tɩ nostalgique fo tʋʋmdã meng noomã fo lebg n tẽegdẽ kɔa ye wa tõnd da maana woto maa tõnd n da maan n mik tɩ ka d yõ tɩ d base fo kambã zãag f meng ne gom bãmba tɩ b kelgde da goma yẽ nindaare na n paase ra wa yagd zĩri n dɩkd kamba kom kasɛtɩ n yagd zĩri n boond kambã yaa a da zagla fo meng ka zĩnd be maa fo menga zãmsd b zĩrẽ kɔa tɩ yetɩ woto. Tɩ maan woto la sãn ta bɩ fo la sẽn yaa yɛlem la ra wa tɩ yet tɩ woto dɛ tɩ yet fo sẽn maan woto wã yaa korengo la fo karem kambã, yaa zʋgd la fo karem kambã. Dẽn kambã me zʋgdã a wat n sãamame tɩ yaa fo nengẽ la a yiyã pa ne wilgame tɩ bõe wala ned sã n ki nabiyaam me tɩ ned sã n ka be a tʋʋmã fãa wãagame sã n ka tʋʋmã tãabo a tãabã pʋga a yembr la fo sẽn na n dog bii sẽn yaa dĩin bii kɔa fo sã n ki bɩ a yõd n kot Wẽnnaam n kõt fo bɩ y bãng tɩ biiga fo sã n ka wilga Wẽnnaam dĩinã n ki baa kot doaaga t'a tat fo ye. Dẽnda fo reng n zãmsa la dĩine n wilga pʋ-peelem n wilga sɩda wakat kãnga ta tos lame kɔa la n gomda ka wa mam menga togsg yel wilgame yaa ka tõe n lebgd n yaa tɩ gese ka lebg n tɩ lake ga ayo la yaa ned wa rɩk goam sẽn pa Wẽnnaam dĩinã goam n wa togsdẽ yetɩ ad yaa Wẽnnaam dĩinã goama kab ninsba fo sẽn ka wilg dĩine a sã n wa kose a sã n wa bãng dĩinã nina yaa yẽ n yikd n kabl n tẽba toore n wa bãng Wẽnnaam a t'a maan doaaga Wẽna yaaf lislaam kɩɩmsã fo me sãn da kii ne lɩ-moong yẽ f na kẽ be la a yãk foom woto n tees n yeele tɩ Wẽna yaaf n baaba sã n mikame tɩ fo meng ra ka wilga dĩin ye a pɩrɛ la a wa n bãng yẽ bõ doa-kãng sẽn welg toore yẽ ka kẽ fo ka kẽed be kɔ. Wala donc d kota Wẽnnaam tɩ Wẽna fasemdo Wẽna rog Wẽna kɩ tɩ d kamb yɩ kom-sõma wala la Wẽna sõngba tɩ b ket n tẽegd d yelle tɩ tatdo d loogr poore. Dẽnd pipi yaa d wilgã ra wa zãms kamb zĩr ye ayo ra zãms b zãmb ye da yeelame tɩ d tõe n dɩka exemple dãmb ne yɛl sãnda gomda sẽn yetɩ mam menga maa mam a ka sõma ye la yel ninga rẽnname t'a wa neng-kãnga m zɩ n zĩig woto tɩ kam zãad bũmb pa na n togs bũmba ka na n togs zĩigã yaa d fasem yel ning sẽn be be wã bala tɩ goam n be n sõm n gom ne bõn loeere n wa ta n paam maam tɩ m zĩig n butikẽ tɩ b rɩk bũmbã yetɩ mam deeg n da mam sẽn deeg n gesã yõ kam bãmba meng ra ka tõe n koos bũmb ye bãmba ka tõe n koos baa fɩ baa bãmb meng bũmb sãn ka ned n na n koos n kõba n wa n tɩ yɩɩda b sẽn zãad log ninga yõ ka kam n tõe n koaasa ye mam deeg n gese n sok ye woto yaa wãna gafar la b yel bãmb tɩ mam na n daa wãna kambã t'a b tãb yaa naase tãmb yeele a na n daa kobisi la b ges taa woto yetɩ wa tɩ mam wa ne ligdã yaool yaa bũmbu t'a ligdã yaa bed wʋsgo tõe a sẽn wa n tɩ yaa nana la a tusa naase tɩ m sokba yãmb paama yɛ tɩ b yetɩ yaa ned n kõ bãmba ned n kõ yãmba tɩ bõ tɩ yeel yẽ soaba yaa tɩ ned n deege la a soaba yeelame t'a ka na n kõ ye sãn ka yẽ mengã n wa tɩ b looge b sẽn loogã bala mam bao n dat n bãnga b sẽn yi tɩ n dat bõ la yẽ fãa gom wogd kɔa n wa mik tɩ b na n tɩ koosa la ne-niinã bala tɩ wa alhaale tãmb yeele bɩ b regelga sãn ka a soabã n wa tɩ b sɩd tɩ tall neda t'a wa ta n pʋʋs maam sõma wa yetɩ wala patron kamba la mam tʋm yaa a tɩ b wa koos b logã yaa tɩ b wa yetɩ yãmb n dɩya tãmb yaa sɩda yɛla yaa bõe kamba ke mi bũmba yʋʋre n yẽ meng na n ka yẽ bũmba wa la yetɩ yẽ logo tɩ yẽ baood tɩ mam le yaa n sokd yẽ n getẽ t'a me yeela yaa fo na n togsa logo yaa bõe logo fo kõ kamba logo tɩ b wa koos wa logã meng yaa bõe yaa wãna tɩ yẽ ka baood gom to ye mam sãn ka na n daa tɩ mam dɩk n wãne mam ka tõe n tʋm kamba yaa t'a me yeela bõ fo yaa bi-kãseng yaa ne tʋʋmda kɔa kom bãmba tõe n tɩ zems ne fo tɩ fo wa ba koɛɛba la yẽ wa n bãngam yẽ menga wa n bosda Wẽnd tɩ sɛ yẽ wa n datame tɩ yella saa tɩ yẽ wa n paam tɩ yel-kãng sɛ wa yẽ me zoeeme t'a me yel kambã ye b modg tɩ bũmba soab meng wa. Mam yaool n da pa tar ned sẽn na n bas ne m tʋʋmdã nanan la m yiki n pʋgb ye. Wakat kãngã m da zĩm ye b looge dẽn wa n taa wa semaine yii woto, mam wa yẽ biigã, bii ning sẽn dag n zãada wã t'a m boaala waka wa ye fo maana wãna hal depuis mam ka le yã fo ye. T'a yetɩ bãmb ka le wa ye, fo rɩka yɛ ye tog sɩda mam pa belgd fo, m pa na n maan f bũmb ye, na n dɩk n bab saa soab bala yaa tɩ kɩsa la kobisi wa yaa mam da ra wa yaa mam na n kõ yãmb kobisi wa tɩ y pʋɩ taaba. Yẽ yaa maam n kõ yãmba, mam yaa yãmb baaba la y ra le maan woto. Mam sõs ne a t'a paam basem yamame sã t'a wilg maam tɩ yaa bãmb neda nengẽ la a rɩk bũmba. Dẽnde mam na n dɩka biigã n tɩ rɩk bũmba tõnd na n babsa a menga ba wã, a ba roaka n ta t'a ba wã ka be wala tɩ tõnd bas ne a ma wã. La mam expliquer la sẽn yaa to-to la me yeele a mam n bãng zaka zemsem a ba wã sã n wa wa bɩ togsa tɩ sẽn wa yaa to-to d na paam taaba t'a modg tɩ bũmba leb neda nengẽ. Sɩd yaa b ned nengẽ la a kẽng n na n tɩ gese t'a rɩk bũmba. Tõntõ tɩ mam yalse tɩ tõnd pʋʋs taaba tɩ m yetɩ fo maana wãna ye baaba nindaarẽ wã la yeta baaba waam la yẽ rɩk n kɩ halame. M soka ye la a maana wãna tɩ lebsame bɩ tɩ ayo t'a tɩ koosame yaa la a yãka pisoob n kõ yẽ tɩ yẽ ra ya wʋʋre la yẽ ra togs ned ye wallahi lazim yã yõ la wã yaa expérience mam sẽn yẽ kɔa n ba ne wa biiga woto a ka mi tɩ yaa wẽng wɛ, a ka mi bõ bũmba ka mas-masã yelle ye wala n led gom muta muta tɩ woto wã wẽnd sakr poore a ka lukud ned baa ye bõng kɔa la a bõe la tõnd sẽn dat ka wã fo sẽn karem n yẽ ne fo meng nis sẽn yẽ a ra ka yembre ye. Nasaar dãmb yeelame yaa: "La connaissance, c'est l'expérience, le reste n'est que de l'information." Fo n bãng bũ-ninga fo sãn na n dɩk yẽ n gome yaa bãngre fo nifã yãam wã la kella yaa korengo tɩ fo zãms n bãng kɔa ilman yaqin ne ayn al yaqin a ka yembr zãng wa asa dẽnd yaa bõe la dat ka yaa n dat n wilg bala wa biiga o le tara bãng tɩ yaa yella bii ning yaa woto a sãn ka b sɩbga bii ning me ka rat tɩ b sɩbga ye, ratame tɩ b maag b meng bala n gom ne n belma n wilga t'a bãng tɩ yaa yelle tõe n meng tɩ yaa tũud n taasa sãn na n yeta rɩke ba meng n dɩka wa n pak b lame tɩ b basa la b zoe la ka ne sɩda. Dẽnd biiga alhaal la fo geta a yaa bii sẽn na sɩbga t'a a tũum bus bɩ yaa bii sẽn na n belma t'a a zãag n base la woto a biiga meng ka mi tɩ yaa yel wa biiga meng sẽn na n ne wã yaa nafa n be be yõod n be be bõ fo sẽn tʋma soabã bõ d põn bas yẽ dal da zuus taaba wala kadalika ba bii sẽn karem yaa bii ning beem tɩ sãn ka fo belma lame fo sãn dat n kẽng ne pãnga bii ning beem tɩ fo ka tõe n maana pãngde fo me sẽn gãt tɩ yaa fo n doaga wã a fo ka tẽ tɩ bõe maane tõnd wakata dẽnda fo maan sugr yaa tɩ nebã meng yaa toor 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 gilli tɩ Wẽnnaam yaool n dɩk n boblg fo nina beeme yaa pẽgr la a rata nina beem bala yaa sãn ta yetɩ papa tõnd kẽnga korengo tɩ fo ges woto yetɩ a wa y fo korengo yaa sõma fo sãn dɩk sebra ba fo ka mi korengo tõe n deegame n gese tõe yaa la rabiimdu tõe yaa français ala fo me geta woto la f me n gõms zugu n yãk zĩig ning n gãnems nenga ala me yãk zĩig ning n la f pẽga fo mimba tɩ résultat wẽng sãn nan ka wa yaa fo me pẽgda lame tɩ a ra le wa ne résultat wẽng ye la fo sãn dɩk n degla woto a fo ka occupera korengã a ka tara kibare ka wʋmda võore la ayo a neem tɩ fo getame t'a sã ninga fo meng n yɛta tɩ rɩk f bõn na wa tɩ m gese gʋls i tɩ m gese gʋls o a me sẽn maanda noomã lame a miime t'a baaba geta yẽ tʋʋmdã ka woto a leb n kaa t'a baaba yẽn wẽng yẽ tʋʋmdã pʋgẽ wala bi-kãnga yaa belsg bal n tõe fo sãn belsda bala tɩ yãmb sõsd bala ayɛ a nonga b sẽn na n pẽga bii ning me sãn ka fo belemda belsg ne belong ka ye wa dẽnda fo mi n kõ bõn-bõ rãmba yẽ pẽgra tɛka yẽ toog ka be ne pẽgd dɛ yẽ Wẽnnaam tɩ bũmb t'a yẽ wala tɩ fo mi n da bõn-bõ rãmba. Nina me yẽ sãn deeg bũmb n dɩ, yẽ toog ka le be, sãn ka pʋlma t'a maan la a wa reege. Sãn yeela haya mõneg n duls قل يا أيها الكافرون, sãn bãnge tɩ f ree woto, yaa sẽn na n kʋraasa wa, bii ning me yaa nen-kãnga, bii ning me sã n sɩd ka sɩbgre, sãn ka sɩbgre ka tõe ye. Nina rẽnda fo nenga gãnem ne a sõama. Nina me yaa a toos n na n maan tɩ yẽ getẽ. Yẽ me yaa wa sũ-kiir modɛlde. Yẽ neeme tɩ yõ bãngem rẽ n kõt yẽ kʋraas t'a yaool n maan kɔa. Dẽnd fo sã n mak yẽ soaba yell n konge tɩ fo basa la f kɩ tɩ bãmb n maane tɩ fo pẽgdba t'a zĩ n getẽ, a me modgd n na n maaname. Sã n na n kõ bũmbu ka yetɩ tɩ f ra kõ kɔa, la wa sã n kõ bãmba bõn-moa yiib yiibu bɩ kõ yẽnda a yembr tãa. Yẽ sẽn ka karema, bãmba sẽn karemã yĩnga t'a bãng tɩ ninsaal toɛgame n mérite sẽn paama. Ad n biis sõmame tɩ fo mengã sẽn maan yɛl ninsba, bɩ fo mengã produira résultat rãmb kɔa, tɩ fo sẽn na n deeg bũ ninga bɩ yaa fo tʋʋlg bũmbu. Yãmb fo sɩngra forengo ne wala yel bãmba Wẽnnaam sakr poore, b sã n yik ne yẽ bala, a yita sõma kɔa, la f ra zãms kambã wala bõsg ye. Mim tɩ bõsgo lis-laoongã pʋga bõsg pa kis ye. A mi n yeel ned tɩ b sõanga bala wala ned n yi yibe woto n dɩk baara min n zãada ne pelle n maan tɩ bãmb yi yibeoogẽ n baood tʋʋm n ka paam, tɩ mik b ka baood tʋʋm meng ye, yaa d sẽn zoe yẽ kɔ. Yãmb sã n paam tʋʋm na n kõba, b sã n yet tɩ b sok b noor la wa t'a la muuna, sãn da be ka a kɩl wẽ sẽne la b sigd n be n masã n lebe be n yagd zĩri wala yẽ la sẽn kis lis-laoongã pʋgã. Bõsg ka haram ye, la ned sã n dɩk bõsg n maana tʋʋmde, yẽ yaa haram ne. La nabiyaam yeela a rata n bɩ a reeg wʋsgo, a rata n bɩ a reeg bilfu t'a sẽn deegda yaa bugum. La a bãng t'a sã n dɩka bõsgã n maana tʋʋmde, a sã n na n yik alkiyom daare, a yikdame t'a nenga woto wã n pa na n mak n meng neng ye. A yikdame t'a nenga fãa yaa kõbre, squelette. Fo me sã n yaool n yik alkiyom ne zãng sẽn ta woto, yaa fo ka tõe n tẽ tɩlgr kɔa. Ayo, la yaa bõe? Yaa bõsgã. Dẽn bõsgã a modelsa yaa wʋsgo, wala fo tõe n dɩka biig n saad n bõsdẽ wã, sã n dɩka n ta zĩig ninga n pʋʋse a n gom-gom noodo n maan doose tɩ b kõ fo tɩ biigã getẽ, fo reed n suiide maa tɩ f reegd n kõt biigã me, yaa tɩ b reeg n kõ bõndo tɩ b kõ biigã. D ka yet tɩ da ka taab dɛ, d wʋm taab sõma ka yembr ye. Rɩk f biiga t'a tɩ kaa fo ned ka kis ye, a soaba kõ bũmb me ka kis ye, la maan tɩ biigã meng ka mi ned sã n ka ned sẽn kõ yẽ. Yãmb dẽ yẽ ned sẽn zabde ned yetɩ b gom ne t'a yetɩ yaa yẽ n dɩlgd maam la bon fo sã wã na. La sã n mi tɩ yaa n pa rɩta zakẽ, pa yẽ n dɩlgd maam ye, bõe sẽn ka maan n bõe bon sã n leb woto, yaa paoongã la geta ãd n biiga ned ning sẽn kõta fooma ba, fo geta yẽ la fo waoogd yẽnda masã. Dẽnd fo sã n na n zãms kamba zʋg bãmba n dɩk biig n kẽnge tɩ b tɩ kõta a reeg woto n kõ bõndo t'a biigã reed n suiide, tɩ fo tar taoor n deed n suiide tɩ biigã pʋgd n getẽ. Bõ yaa bũmb fo sẽn karema, bõsg la fo sẽn karema wã kɔa. Nina meng tigd n yagda zĩrĩ tɩ biigã getẽ, tɩ biigã meng yaa kaseto tɩ sã sɩda a saba paa bõe n maane. Nina zãada ordonnance, nina me wilg tɩ wẽnd na n saa tɩ bõe maane, la a reedame n suiid n bal la a kẽnd n deegd taoore, yẽ kisa lis-laoongã pʋga. Wala sã n yaa fo ka paam bũmb ye, fo rata bũmbu tɩ fo mis neda n yik n babsa n tɩ yetɩ sã sɩda m wa n dat n yãs lame tɩ f sõngma tɩ saba paam kobisi t'a rɩk tɩ hur n kõ fo yaa. Bɩ f kẽ la f kos Wẽnd. Ned na tõe n wa bõsdame tɩ ka haaja ka tʋlsem n be yaa zaalem bal la a rata bõ n deesd n suiidẽ n deesd n dɩlgda zags rãmba bõ tɩ wa lebg yẽ mengã nug tʋʋmã sã la yẽ la lis-raoongã sẽn gɩdga sã n pa rẽ lis-raoong wala bilgr yaa fɛt ra tɩ biig sã yel fo tɩ n baaba bõndo n wa ree pisi fo ka segd n zab ne a wa sã n be kõta lame sã n ka be me tõe n goma ne a gom noodo la biigã sã daar fãa tɩ a yẽ fo n bõsdẽ y segd n sɩbga bi-kãng t'a bas yel-kãng fas t'a a ninga yame a bãnge tɩ yẽ sã wa tɩ yeta bõsdame bɩ mikame tɩ sɩd yaa sɩda la a bãng tɩ yaa faaslem kɛ ka yẽesem be. Nabiyaam sala sallam yeelame yaa tɩ nug ning sẽn be a yĩngrã yaa n kõtẽ wã yaa nu-kãngã albark n yɩ nug ning sẽn be a tẽngrã wa ka woto dẽnda foomã a roagda bʋsa lebg n tar kambã nina meng ka sõsd ne a bii wa tɩ n zĩigra kãara zakẽ saagd kãara kam zutu la a pẽgdba la a waoogdba yaa: "Oh, jolie mademoiselle, ça va?" O a rao a gãn-daoogo waka t'a rɩk n yĩngre tɩ b yeta na n dẽgma tɩ ra yɛ tɩ yed yẽna rag n yaa bõn bɩ tõnd tɩ yed meng rag n ka bõn wa hɛ n laad n la a saad b zutẽ yaa fo yʋʋl la a bõe a zakẽ wã menga a kambã zoɛta lame b ka tõe n pẽnega yaa ba biila wotone neb sã kom-kãam sã wa sõsd y lak bɩ sõsg n be yẽ tɩ ka kam sõsg yaa la kambã sã yaa wa yaa n zoet fo tɩ bii meng ka tõe n pẽneg fo ye tɩ yaa tãsga yaa nin-moamã yaa b zoeta fo yaool n kẽnda zagsã taab yaa n wʋgsd kamb n soolgd n deemd wã la f maan bãmb dãmbã doose tɩ yaa Wẽnna barke Wẽnna maane bõe fo kambã menga fo ka maand b doa ye wat n yaa tʋɩ. Wẽnnaam yeelame tɩ wa yadu linsanu bisharri duaahu bilkhair ninsaal tõeme meng n yetɩ bi-kãngã ka yẽ barke bõ fo sẽn yaool n yel woto wa tɩ sãn seg tɩ malɛgsã yeelame tɩ amina bala yaa doos la fo sẽn maan kamba wa ɩ bi-kãngã fo sẽn maan maamã soaba Wẽnd sãn sak fãa f taab na sõog fo sɩd tõe n yeela woto t'a taab sõoga fo tõe n goma woto wa reem wa tɩ wa yaa wẽnga dẽ la Wẽnd yetɩ ninsaal mi maanda doa wẽng yaa n takd do wẽnga n takd wẽng n kõta menga bõ la a ra segd n maana sugr kɔa dẽn fo ra yɩ kẽn-kẽ ne kambã tɩ kẽn-kẽ wã meng tɩ yaa tɩ loog tɩ zoet fo bõ ka tõe n basb tɩ b vɩ yaarme yolsgo n sõm n kẽ be bʋgsg n sõm n zĩnd be tɩ kambã menga ned fãa rat n paama a hakɩka a halale a tʋʋlg bubu n dɩ bõ d na n tɩ baas zĩig ning masã fo menga Wẽnd sã n yolg tɩ fo na n yɩ fo tõe n yɩ kõata sasa ninga bes tar kambã tɩ b kẽnd b participed fo kũunã kɔa tɩ yaool n ka yɩ ne waoog meng ye wa Wẽnd sã n yolsa fo rɩka ne montiɛɛre bɩ mobil tɩ yãmb kẽnda tɩ fo yɛɛla f pʋgdba zagl zakẽ wã la m dabda n dat n tɩ kõb la mu-yolgo sãn mik tɩ b sõgem fo yetame yaa rogem tõkre n maand f doa tɩ Wẽnna lok f tɩ f me wa maana buudu fo me tõpa la f yaopa la f wẽndẽ la mam me nebã fo f mib rãmbã Wẽnnaam sã n yols fo fãa wa kos Wẽnnaam wɛ tɩ fo tõe n sõngba la f pʋgdb rãmb nengẽ wã tõnd tɩgd n kõt b lame tɩ yaa rogem bala yaa kũuni yaa nong taaba ka rẽ ka wala yaa koɛɛg toe n ta be n sik wa mu-yolgo tɩ biigã getẽ a me miimba tɩ sasa ninga kũun meng yaa sẽn kõtte n na n bark paas rogmã meng nonglem kɔa tɩ zĩig ning tɩ f yeele a ka wa yaa alhaal dɛ ãn ka mam paas ligdi la mam pa yetɩ fo tɩ gom ne ned ye wʋmam la zoe Wẽnd la f ra rek n maan f no-goam ye wala la zaka yaa kẽn-kẽ wʋsgo la fo bao wa tusã tã n kom bãmba yaa entraînement yaa formation la fo maanda wa yãmb sãn n kẽng wa zak n be tɩ fo tɩ pʋʋs zaka soaba n yis wa enveloppe n kɩse yẽ me sãn deege a sũur noomame tame a sɩd maan fo doaaga ne pʋ-peelem kadalika fo biigã yẽ me sẽn sõsd ne a reed n taasã tɩ yaa reem woto wã tɩ yẽ me kõba kobi-sisi la a yetɩ m sã n wat nindaare n na n daa ball n zã n wa kõ yã yaa formation la fo sẽn form biigã. Yẽ ne ned ning n gilgd n zãmsda biigã bõsgã, y mi tɩ b zãda taab wʋsgo sã. Dẽnd d na n yalsa be tɩ yaa sẽn n togsã wakata a ka tolg n wagem sẽn sek woto ye. Kɩtame tɩ gomdã sã n sɩnge a la d sẽn wẽnegd n yalse tɩ yaa wa a yaa alhaale la Wẽnd sã n sake a na n zemsame yaa bilf bilf woto bala. Dẽnde rũnnã sõasga la y sẽn wʋma d tɩ n gãnega ne bõe ra zãmsd f kamb bõsgo bala yẽ yaa wubrã pʋg yɛla ra zãms kambã bõsgo ba yaa zakã pʋg meng kambã ne taaba. Fo sã n yẽ bii t'a wɛ yãk n kõm wɛ n bõose wilga t'a tɩɩm yam kɔ a yɩ sek n meng soaba a yɩ neda sẽn tõe n zĩimba tɩ b rɩtẽ t'a getẽ tɩ b sã n ka kõ bɛɛra bolg ye. A yɩ ned me b sẽn tõe n kõ menga t'a rata la a yet tɩ seka yẽ yẽ yaa zʋgdo. D yãa ned ya tɩ ned n wa n zĩ n dɩta zakẽ wã boola neb n wa zakẽ wã t'a maan sagbo tɩ b rɩtẽ b sẽn tar dɩɩbã biig n be be yaa n data nennã tɩ bãmb yãkd n kõta zakã soab biig kɔ a wuba lame tɩ a ka mi sẽn kis wa a data nenna bãmb yãkda nem na n kõta la bãmb dɩt sagbã tɩ nemda wa tɩ sa t'a yaa n data nenna tɩ bãmb met ay nem ka le be wa ãn ka sagba t'a yeta ka sagba ye tɩ neda ye wa yel yaa tɩ ges yãmb maan woto wa yaa woto sãamda kamba la õ ned sã n sãama kamba bɩ sõnga n sãam n baase zaka soab a ka tolg n yãb woto vẽeneg yaa la a yɩ sũ-sãams ne a wa bõe yĩnga yẽ n zãb zã-kãng wɛ yãmb tɩ yẽ biis wa n pẽneg yãmb woto yaa tɩ yãmb yãk rɩɩbã n kõ t'a yeta ka rate tɩ yãmb dãmbã n dãmba n kõ boisson tɩ yãmb wa bãng tɩ yaa nebã meng la biigã nonga ka wala yaa bũmb n kɩta wa ye. Burkĩndã yaa bũmb sẽn zãmsde wakat me ka be sẽn yõsg fo zãms burkĩnd ye baa fo ra ka zãb woto ba b ka zã fo woto fo tõe n zãs meng woto fo tõe n lebg n tɩɩma f meng wub ne tõe n lebg n wub f meng kɔa kota Wẽnnaam tɩ a maan segl sõngo pʋʋda savane gɛtbã fãa gilli ad kot Wẽnnaam ne sẽn wate. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.